Isumaginninnermi naalakkersuisoq Martha Lund Olsen, tassa ullumikkut nunarsuaq tamakkerlugu arnanut persuttaasarnerup akiorniarneqarneranut ullorititaq. Ilanngutassiami takuarput qimarnguinukartartut siornatigoornit amerleriarujussuarsimasut, tassa persuttaanermit aniguerusuttut. Persuttaasarneq akiorniarlugu naalakkersuinikkut qanoq iliuuseqarniarpisi? Tassa siorna Inatsisartut aqqutigalugit persuttaasarneq akiorniarlugu iliuusissamik pilersaarusiornikuuvugut. Taassumalu ilagivaa paasititsiniaaneq, siorna annertooq aallartinnikuuarput aamma fjernsyn aqqutigalugit aappariit, soorlu qanoq aappariilluarnissaat pillugu aallakaatitassanik annersaasarneq taanna annikillisarniarlugu paasititsiniaanerput aallartinnikuuvoq. Immaqa taamaattumik taakku Grete oqaatigisai ikiorserniarlutik saaffiginnittut immaqa taamaattumik amerlisimasut. Taamatut pilersaaruteqaraluarlusi amerliartorput qimarnguinnut unnuiartortartut maani Nuummiinnaq. Sinerissap ilaani soorunami aamma taamaattoqarsimassagaluarpoq. Ja, tassa aamma ukioq ataaseq, ukioq manna pisortatigoortumik ammarparput Qeqertarsuarni arnanut meeqqanullu qimarnguit ulloq unnuarlu angerlarsimaffik, tamakkiisumillu aamma atorneqarpoq. Tassani sulisoqarpugut pikkorissunik, aamma sunniuteqarluartunik arnanut meeqqanullu. Taava ajoraluartumik tassa ukua qimarnguit kommunini pisut ikilisimapput, soorlu Sisimiuni matunneqarsimavoq, taanna ajuusaarnarpoq, soorunami aamma takuarput uani maani Nuummi ila qimarngusoq qanoq amerliartortigisoq. Tassami qularnanngilaq illoqarfinni allanni aamma pisariaqartinneqassagaluarpoq. Taakkumi qanoq pilersitsinissaq taakkunani illoqarfinni soqanngitsuni eqqarsaatigalugu pilersaaruteqartoqarpa? Tassa kommuni taakkua peqatigalugit aaqqitassaapput kommunit akisussaaffigigamikku. Tassa imaappoq ajornartorsiut, una oqaatigilaassavara, kommuninut tunniutiinnarneqarpoq. Naamik, inerisaavugut, ilaqutariinnut sullissiviit aqqutigalugit qimarnguit peqatigalugit pikkorissaanerit ingerlapput ukiuni kingullerni, ukiuni kingullerni mælkebøtteni taannarilu peqatigalugit, taamaattumik qimarnguinnut sulisut piginnaasaat annertusinikuupput oqaloqatiginnissinnaanerat, taamaattumik immaqa aamma tamakku sunniuteqarlutik ikiortikkusuttut amerliartorput, soorunami taanna sinerissami amigaataap taanna eqqumaariffigisaqqussussaavarput, ilaqutariinnut sullissiviit taakku qanimut suleqatigivagut aamma taakkua ungasinngitsumik qaammat kingulleq aamma ataatsimeeqatigigut qimarnguillu. Ilanngutassiami takuarput Grete Siegstadip oqaatigigaa qimarnguinni aniinnartartut aapparisartik persuttaasimasoq qunugalugu uterfigeqqittarlu. Soorlu tamakkua pinaveersaartinnissagaanni imaluunniit arlaatigut iliuuseqarfigissagaanni qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassa ilumoorluinnarpoq taanna, annertunerusumik suli ineriartortitsisassaqarpugut. Aamma kommuni tassani pingaaruteqartorujussuupput suleqatigilluarnissaat. Pissutigalugu ukua aamma uanga takorloortarpakka kommuneqarfiit massakkut sisamanngornikuupput. Kommunillu tamarmik arlaannik illoqarfeqarlutik. Imaappoq illoqarfiit arlallit kommunip iluaniittut. Aamma qaannerusumik taamatut isumaqarpunga isumaginninnikkut immikkut pisariaqartitsisunut aaqqiiviginissaat qaannerusumik periarfissiisariaqarpoq, soorlu arnanik meeqqanik illersuiniarlutik arlaatigut aaqqiinissaq. Naggataarsuup nunaatigut naatsumik makillugu tassa suliassaqarpoq suli annertungaatsiartorujussuarmik. Soorunami ajornartorsiut taama annertutigitillugu suli soorunami ineriartortitsijuartussaavugut. Pisussaaffigivarput taanna akuerinnginnatsigu persuttaasarneq. Isumaginninnermi naalakkersuisoq Martha Lund Olsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Ja.